Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para imam masjid, para ustadz ustazah, pengasuh TPQ madrasah majelis taklim, imam masjid, imam mushola, dalah muamiripun ingkang sami-sami kita takzimaken. Para pinesepuh, para sesepuh, para kesepuhan, para pangembating projo langkung-langkung, dumateng ibu kepala desa atau yang mewakili beserta stafnya, bapak ibu kepala dusun serta perangkat-perangkatnya, bapak RT beserta ibu sedusun Mukisari yang saya hormati, dumateng para bapak, para ibu, para pemuda-pemudi, adik-adik sedaya kakung putri langkung-langkung, spesial buat grup hadroh apa jenenge? Alwaton di bawah asuhan Ustadz Agus Winarno Al-Hafid, pecinta Rasulullah SAW yang saya banggakan, boten ngira-ngira hormat sedaya mawon, hadirin hadirat rahimakumullah. Mari kita bersama-sama memanjatkan rasa puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karunia-Nya, sehingga pada kesempatan siang hari ini kita masih diberi kesempatan dan diberi kesehatan, bisa mujalasah muwajahah, kumpul sareng-sareng silaturahim niat ngaji kanthi boten manggihi alangan saha kekirangan menapa, dalam rangka kita bersama-sama hormat kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan majelis seperti ini menjadi sebuah wasilah kita mendapatkan curahan rahmah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Sholawatullah beriring salamnya semoga tercurah kepada junjungan kita pusering jagat mustikaning bawono Habibina Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Ugi dumateng para sahabat, para keluarga dan seluruh pengikutnya yang setia sepanjang zaman. Mudah-mudahan kita semua yang hadir diakui, digolongkan sebagai umatnya yang kelak akan mendapatkan syafaatnya baik di dunia, lebih-lebih nanti di hari kiamat. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat yang saya hormati, bahagia dan bersyukur kita hari ini bisa berkumpul kembali setelah kurang lebih 2 tahun tidak ada acara besar seperti ini. Muslimatan prei, BKMT prei, selapanan prei, yasinan mawon kon prei. Nggih mboten, kula jenengan diuji dening Gusti Allah dengan pandemik yang nyatanya banyak orang dipendemi, nggih napa mboten? Maka dodolan sing paling laris menjelang virus corona datang itu adalah dodolan kembang, nggih mboten? Sebenarnya itu sebuah isyarah, sebuah simbol untuk kita semua, karena setelah kembang laris ini bakal banyak orang yang akan ditaburi kembang, nggih napa mboten? Yang laris adalah tanaman keladi, yang dicari-cari adalah keladi, tapi biangnya nggak pernah ketemu. Artinya apa? Penyakit banyak sekali, terutama virus corona ini tidak ada obatnya selain kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan vaksinasi hanya sebagai ikhtiar saja, itu bukan jaminan, ya napa mboten? Tapi kita wajib ikhtiar. Alhamdulillah semenjak bulan Muharram tahun 1443 Hijriah perubahan drastis kita rasakan. Semenjak bulan Suro gitu, kabar orang meninggal sudah semakin berkurang, kabar demam massal pirang-pirang RT ya wis liren, alhamdulillah. Dan alhamdulillah sekarang pemerintah sudah memberikan kelonggaran, bisa melaksanakan kegiatan seperti biasanya, tapi tetap menjaga kesehatan.
Nek pun dipun longgaraken kados ngeten iki Bapak Ibu, mari kita syukuri. Kita ini harusnya bersyukur masih diberi panjang umur, masih ada kesempatan untuk ngaji. Kira-kira nek pun dikei kelonggaran iki bakal sregep ngaji apa tenang-tenang wae? Apa kira-kira masih akan selalu tinggal di rumah saja? Tetap aktivitas nggih sing bermanfaat, gitu nggih. Lebih-lebih dalam urusan ngaji. Kenapa ngaji ini kita bahas di permulaan ini? Karena ngaji itu penting banget dan banget pentingnya. Betul-betul penting dan pentingnya betul-betul. Kula emut ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad setunggalipun hadis. Asadun nasi hasrotan yaumal qiyamah. Manusia yang paling sengsara di hari kiamat. Sengsara niku nek basane wong 10 napa nggih? Sengsara, nelongso, rekoso, ngeten nggih. Menungso sing paling sengsara, nelongso, rekoso besok teng dina kiamat. Nek teng donyane koyoke tenang-tenang, iso mesam-mesem guyang-guyuk koyoke seneng. Tapi teng akhirat bakal ana menungso sing banget rekoso. Sinten Kanjeng Nabi nyebutaken kalih, mboten kathah kalih. Muga-muga kula jenengan mboten termasuk. Amin Allahumma. Amin. Siapa orang yang sangat merugi kata Rasulullah? Rajulun amkanahu thalabul ilmi wa lam yatlubhu. Pertama adalah seseorang yang diberi kesempatan thalabul ilmi, dikei kesempatan ngaji, walam yatlubhu, tapi boten purun ngaji. Niki Bu, ngeri banget. Orang yang di dunia ini diberi kesempatan ngaji tapi tidak pernah menyempatkan diri untuk ngaji. Padahal waktunya sama-sama 24 jam. Mulai sing cilik-cilik wis rapate seneng ngaji. Senengane dolanan HP, angger wis main game online Free Fire. Ngentekno wektu nggih mboten celuki bapake mamake malah bentak-bentak, lali PR, lali salate, lali ngajine, mung mentelengi HP. Sing cilik-cilik ngeten terus mau ngaji. Nek to mriki nggih kata. Oh, berarti kula ketularan mriki. Yang remaja usia SMP, SMA wis domoh ngaji sebab perasaanipun gede. Perasaannya wis pinter, wis ra butuh ustaz, ra butuh kiai, ngeten nggih. Padahal masalah remaja itu paling besar, sementara masa depan bangsa ini, kemajuan dan kemundurannya terletak pada pemuda. Nggih napa mboten? Masjid tradisi, madrasah tradisi, musolane sepi dari yang muda-muda. Nek ngeten iki ngeri banget Bapak Ibu. Terus sing tua-tua nggih ngeten nek jari ngaji wangele ra karuan. Anane mau nyambut damel mawon koyok-koyok nek nyambut damel niku mesti sukses. Nggih mboten. Lah mula monggo tingkatkan kesadaran yang pertama, orang yang diberi kesempatan untuk thalabul ilmi ning kok boten purun ngaji niki ngalamat rugi. Tapi alhamdulillah warga dusun mriki kompak damel pengajian, niat ngaji pun dipun tekani, muga-muga kula jenengan boten termasuk sing nomor 1. Amin Allahumma. Amin. Sing nomor 2 sinten? Wa rajulun 'allama ilman fantafa'a bihi man sami'ahu minhu dunahu. Nomor 2 adalah orang yang mengajarkan ilmu sing bakal rekoso sengsara niku wong sing gaweane mulang ngaji. Kowe Pak Ustaz Agus, kula Pak sinten mawon sing ternyata bakal sengsara Bu. Lho kok iso enake ra mulang ngaji nek ngono. Kenapa orang yang mengajarkan ilmu itu bakal rekoso, para kiai, para ustadz, tidak ada pesantren, madrasah, sebagainya. Kenapa Rasul menyebutkan itu? Fantafa'a bihi man sami'ahu minhu, karena ia mengajarkan ilmu kepada para jamaahnya ngrungokno tenan ilmune dienggo dadi wong sing saleh-salihah. Dia punya madrasah, punya pesantren, santri-santrinya memanfaatkan ilmunya dengan baik, dikembangkan ilmunya. Tapi sayang dunahu wong ngalime ora ngamal ilmune.
seneng mulang ngaji ning ilmune boten dipun amalaken. Ajek-ajek teng masjid, Pak Ustaz ra ketok dhewe. Ajek-ajek ngaji, Pak Ustaz ra ketok dhewe. Ajek-ajek sedekah, Pak Kyai ini paling peli dhewe. Ngeten iki Bapak Ibu besok bakal sengsara teng akhirat. Nek teng donya dereng krasa. Jadi intinya nopo tiang sing bakal sengsara niku tiang sing ninggal ilmu, wong bodho ninggal ilmu nggih sengsara, wong pinter ninggal ilmu nggih sengsara. Mula monggo do sregep ngaji. Shallu ala Nabi Muhammad. Sokan saya dikasih pandemik salat tetep tidur kula priyen ben diparing sehat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absar sifat-sifat Allah beragono. Allahumma sholli ala
Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu, sakniki kula jenengan diniati ngaji kalih peringatan apa? Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang saya hormati, kita merayakan Maulid Nabi hari ini dengan berbagai macam cara yang kita kumpulkan dalam satu acara ini. Sing pertama kula jenengan sonten iki do kumpul-kumpul. Masyarakat pirang-pirang RT kumpul tumplek-blek dados setunggal wonten ing Masjid At-Taqwa mriki. Enten sing bayi, enten sing bocah-bocah, enten sing enom, enten sing sepah. Nggih mboten? Kula jenengan Maulid Nabi dengan cara kumpul-kumpul seperti ini. Terus ditambah waosan ayat-ayat suci Al-Quran, nggih napa mboten wau? Kemudian ada sholawat Nabi, nggih mboten? Kemudian ditambah membaca sejarah Nabi, tadi sudah dibaca wala makama dan seterusnya, itu sejarahipun Kanjeng Nabi. Terus ditambah pengajian sing intine mangke nggih nyeritakake ahlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ditambah bagi jajan. Setelah itu nanti ada doa, kemudian ditutup sholat asar berjamaah, rampung bubar mulih ning omahe dhewe-dhewe. Acarane lak ngeten to intine. Mula dipun pahami Bapak Ibu, maulidan dengan cara kumpul-kumpul, maca Quran, sholawatan, baca sejarah, baca maulid, bagi jajan, ada pengajian, ada doa, niki termasuk hal yang biasa. Termasuk hal sing napa Bapak Ibu biasa. Empun lumrahe wong Islam perayaan nggih ngeten niki. Sudah lazimnya kita pengajian ya acaranya seperti ini, dari kumpul-kumpul sampai seperti tadi. Tapi Bapak Ibu wonten sing luar biasa. Napa sing luar biasa niki? Nek peringatan Maulid Nabi niku di bid'ahaken niku baru luar biasa. Mriki do biasa napa luar biasa? Alhamdulillah. Ora sing bid'ah no ya. Jarine Maulid Nabi itu enggak ada tuntunan dari semua, itu perkara baru, enggak ada dasarnya. Bid'ah dolalah neraka, koyo neraka sing gawe dhewe. Gampang temen bid'ah. Padahal Bapak Ibu, perayaan Maulid Nabi Muhammad ini pertama kali yang merayakan bukannya sahabat, bukannya tabi'in, ulama-ulama riyin, tapi justru Kanjeng Nabi Muhammad sendirilah Nabi kita, teladan kita yang merayakan kelahirannya. Kok iso Kanjeng Nabi merayakan kelahirannya? Sering disampaikan setiap ada pengajian Maulid oleh para kiai. Setunggalipun riwayat sumberipun saking Abi Qatadah Al-Ansari. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil isnain faqala fihi wulitu wa fihi unzila alaihi. Rasul riyen nate ditangleti kalih sahabat. Duh Kanjeng Nabi kenging napa jenengan niku nek dinten Senin kok siam. Tanggal Senin poso. Sahabat penasaran kenapa tiap hari Senin puasa. Bagaimana jawaban Kanjeng Nabi? Fihi wulitu, di hari Senin saya dilahirkan. Wa fihi unzila alayya, dan di hari Senin saya mendapatkan wahyu yang pertama. Nabi Muhammad poso dina Senin, mergo lahir dina Senin, dadi rasul dina Senin, syukur kalih Gusti Allah sampun lahir dina Senin, dadi rasul dina Senin. Hadis niki hadis sahih, jangan ditangkal. Makanya satu hadis ini saja sudah kuat sebagai dasar maulidan, bahwa kita merayakan seperti ini karena mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kan Kanjeng Nabi maulidane nganggo poso, kudune kan ya nek maulidan ki ra mangan-mangan kaya wong RT 1 ngene iki. Iki maulidan kok malah do seneng-seneng selawatan mangan-mangan, dari isin nyangking
napa niku nasi bungkus. Ngono iki pernah menyalahi aturan boten. Poso itu merupakan salah satu bentuk rasa syukur dan bentuk takarrub dumateng Allah, dan tidak cuma puasa saja. Mula teng Al-Qur'an dipun jelasaken dalile kula jenengan seneng-seneng ngeten iki enten dasare. Dalile monggo diwaca bareng-bareng, nek kula mikir jenengan nggih mikir kan iso hafal bareng-bareng. Ini surat Yunus ayat berapa itu? Mau tulis di surat Yunus. Dikira nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Kule nganggo kaf aja nganggo kaf. Nek kul niku bahasa Arab nganggo kaf niku artinya makanlah. Mula sampean terus mulutan terus. Nek ora napa. Kul nganggo kaf katakanlah. Kul. Bifadlillahi wa birahmatihi wa bidzalika falyafrahu. Pun apal dereng Bu? Bisane ora apal karepmu. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Artine aja dirokno apa artine kok melu-melu meneh sampeyan iki. Gusti Allah ngendika qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Qul katakanlah wahai Muhammad, bifadlillahi sebab fadl Allah, sebab mendapat anugerah dari Allah, sebab mendapat nikmat yang besar dari Allah, wa rahmatihi dan sebab rahmat Allah, fabidzalika maka sebab itu mendapat fadl dan rahmat Allah, falyafrahu maka hendaklah mereka bergembira, hendaklah mereka bersuka cita. Niki ayat dalile wong syukuran, wong slametan. Kula jenengan nek entuk fadhole Allah, entuk nikmat gede, entuk rahmat diperintah Gusti Allah kon seneng, mboten usah susah, kon seneng. Makanya hari ini kita senang-senang tidak lain mergo napa? Seneng lahire Kanjeng Nabi, menampakkan gembira, menampakkan sukacita karena Nabi Muhammad lahir dina Senin, lebih-lebih Nabi Muhammad diutus menjadi rahmatan lil alamin. Mula teng Quran pun jelas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nggih mboten? Dan tidaklah kami mengutusmu Muhammad melainkan sebagai rahmat untuk semesta alam. Ini dari syukuran. Mula kula jenengan nek entuk nikmat Bapak Ibu kan menampakkan syukur niku wae ditampakno saora-orane alhamdulillah. Terus dengan perbuatan yang bisa mendekatkan diri kepada Allah, karena syukur itu intinya adalah menggunakan nikmat Allah untuk taat dumateng Gusti Allah. Jadi bisa menikmati nikmat kula wae. Nah, mula niki dari surat Yunus niki laris banget temuni sedoso. Anggere entuk nikmat terus syukuran, bagi berkat, ngundang Pak Mudin, ngundang tangga nggih mboten. Contone misale wong wis 10 niki sing lanang seneng karo wong wedok terus ketemu jodone direstoi wong tuwa, diridhoni wong tuwa, terus cocok nurulune akhirnya menggelar acara pernikahan damel selamatan syukuran jenengane walimatul urus. Mergo napa? Mantenan niku nggih rahmate Gusti Allah. Nikmat saking Gusti Allah. Mangke nembe patang sasi nikahan wetenge wis rada abuh. Berarti wis meteng langsung dadi niki. Patang sasi meteng terus damel syukuran slametan jenenge napa niku Bu? Nyapati. Karena kandungan 4 bulan atau 120 hari itu sudah diberi roh oleh Allah, wis urip, ditakdir kali Gusti Allah umure, rezekine, bejo cilokone niku teng umur 120 dina. Mula jenengan selamatan 120 dina kehamilan, muga-muga bayine ditakdir sing apik kali Gusti Allah. Lah tapi nek pun kedisian ditakdirke Gusti Allah apa ya iso berubah.
Kanjeng Nabi maringi pengadem-adem ngeten, la yarudul qadra illa doa, tidak ada yang bisa merubah takdir selain doa. Saking senenge kula jenengan donga ndodok lawange Gusti Allah bendina, Gusti Allah niku seneng nek disuwuni, sehingga napa takdir sing mau elek mau iso berubah apik gara-gara sering donga. Mula donga niku kewajiban. Ngeten nggih, niki patang sasi selamatan apa wau nyapa. Terus wetenge tambah gede meneh, tambah 3 sasi selamatan meneh, bagi berkat meneh jenenge selamatan apa nika? Siaran langsung mitoni, tingkeban nggih mboten. Kenapa? Umur 7 bulan kandungan sudah tua, siap untuk lahir, donga muga-muga bayine lahir selamat, wong tuane selamat. Lah apik to nyuwun selamat niku. Apik. Terus 2 sasi meneh durung suwe selamatan meneh, mergo bayine wis metu kanthi slamet. Dereng dijenengi pun metu sedina niki wis dikei selamatan, jenenge selamatan brokoan. Nggih mboten. Wong sapi wae dibrokoi, mosok anake dhewe metu ra dibrokoi. Ajindi sapi karo bayi niku. Mangke umur 7 dina bayi lahir wau selamatan meneh, bagi berkat meneh jenengane ndamel walimatul tasmiyah, akikoan, nyukur jenengi. Lho niki syukuran mawon anane. Mangke 9 tahun 10 tahun anake disunatno ndamel syukuran walimatul kita. Anake wisuda berhasil selamatan, anake dadi pegawe selamatan, iso tuku mobil selamatan, iso bangun omah selamatan, tuku ladang selamatan, bojone rabi meneh ya selamatan. Alhamdulillah bojoku ora rabi meneh, aku seneng. Tahu ndak orang RT Pak, ben rumah tanggane dhewe tambah rame. Lho syukuran ki syukur wong sama-sama cinta nggih mboten. Nah mula napa meneh sing kula jenengan senengi niki lek bungah sonten niki selawatan ngaji dar-dar karena syukur lahiripun Kanjeng Nabi, langkung-langkung syukur datang Gusti Allah Nabi Muhammad diutus sebagai rahmatan lil alamin. Bapak Ibu, kula tak tamat jenengan lahir Kanjeng Nabi dinten Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah niku jenengan seneng apa mboten? Seneng nggih, nek mboten seneng nggih mboten purun maulidan ngeten iki. Ternyata kita bahagia dengan kelahiran Nabi seperti tadi disinggung oleh Pak Ketua, itu memang benar. Sopo wae sing merayakan kelahiran Nabi, mbuh wong Islam, mbuh non muslim niku ana manfaate Pak Bu. Mboten pandang bulu, nggih. Wong Islam, wong ora Islam niku ana manfaate. Contoh sing mau diaturno niku wonten ceritane ugi. Riyen Abu Lahab mau dipun critaken iki dereng teliti. Nggih dereng kathah. Abu Lahab niku kira-kira nek teng Al-Qur'an surat Al-Lahab niku juz amma niku juz 20 niku nek didelok terjemahane wong elek napa wong apik Bapak Ibu? Abu Lahab niku tiyang sae napa tiyang awon? Tiyang elek, provokator, bojone tundak cucukan, loro-lorone ahli neraka. Padahal Abu Lahab masih pamannya sendiri. Makanya kula jenengan gunjing wong mati hukumnya haram. Jenengan kok ngomong ki eleke wong mati sing dadi tanggane jenengan sing pun mati niku dosa. Sing boten dosa sinten gunjing wong mati sing pun jelas eleke kaya Abu Lahab, kaya Fir'aun niku boten dosa. Jenengan ajeng glendong Fir'aun bendina boten dosa. Karena Al-Qur'an itu mengomongkan kejahatan Raja Fir'aun, Abu Lahab. Nggih. Lah niki Abu Lahab sampai diabadikan dalam Al-Qur'an surat apa nika? Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Lah apa lagi? Nah, Abu Lahab niki tiyang elek tapi tasih pamane Kanjeng Nabi. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad riyen lahir, kemudian
Pelayannya Abu Lahab yang bernama Suwaibah Aslamiyah ini ngerti nek Kanjeng Nabi lahir, akhirnya memberi kabar kepada majikannya, kepada tuannya yang bernama Abu Lahab. Wahai tuan saya Abu Lahab, bahwa ponakan panjenengan sekarang sudah lahir di Mekah. Siti Aminah sudah melahirkan pada malam Senin 12 Rabiul Awal 20 April 571 Masehi. Ponaan bibi nek krungu ponakane lahir niku seneng apa mboten? Paman kali bibi nek krungu ponakane lahir seneng apa mboten? Abu Lahab seperti itu juga, karena kelahiran Kanjeng Nabi. Abu Lahab niki seneng pengen ndang-ndang weruh. Saking senengnya terus melayu sak banter-bantere sampai mboten ngrasa teng kitab niku dijelasaken sandal sing dienggo niku namung sesisih. Saking gugupe sandal sing dienggo namung setunggal. Nek tiyang gugup lak ngeten nggih, susu arep mangkat pengajian sama ra entuk nggon jebule sandale selain. Siji abang, siji biru, tengen sisan. Tengen kabeh. Lho kadang-kadang niku nek kesusu wah khotib jatahe khotbah ning al-taqwa wektune wis mepet, wah kesusu tekan masjid sarunge kuwale. Bisa terjadi, mau niku nggih kula nggih pernah ngalami. Kesusu niku sampai klambine kuwale, sarunge kuwale biasa, mergo kesusu tergesa-gesa tadi. Nah, Abu Lahab ngeten dikabari Suwaibah Aslamiyah terus mlayu nganti sandal sing dienggo niku sesisih. Kemudian setelah itu saking senenge ponakane lahir niku nyembelih unta. Unta niku regane piro nek teng mriki nggih? Unta karo sapi gedhe napa teng mriki? Napa nek unta mriki mboten sak kucing-kucing? Gedhe nggih, sapi mawon 16 juta, 20 juta sapi biasa. Unta paling enggak ya 40-an juta. Niku lebih setunggal, padahal yang disembelih tidak satu. 40 juta kanggo seneng-seneng lahire Kanjeng Nabi. Niki wong Muktisari dusun mriki nyembelih napa wau kira-kira? Ana 40 juta ora? Ibu-ibu lek iuran wau kira-kira telas pinten sing ndamel nasi bungkus dikalkulasi. Kadang-kadang nek masalah dana sok dadi masalah teng kenapa daerah kita ini mboten Bu RT, Ibu Majelis Salim nyampeke, ibu-ibu besok hari Ahad ada pengajian Maulid Nabi, mohon diminta sumbangannya uang 25.000 atau nasi bungkus 10 bungkus per kakak. Mulai pernak, perengut, narik meneh, duit meneh, dana meneh. Kaya duit ngeri ngeruk ning karetan. Contone kae. Yang mriki nggih ngeten. Nggih ya Allah ngerti. Terusno. Mboten nggih alhamdulillah lancar. Nah, apa yang kita lakukan hari ini belum sebanding dengan Abu Lahab, padahal mboten wong Islam. 40 juta sapi siji jenengan lebih paling ora 50.000, mboten sebanding. Mula teng riwayat Abu Lahab karena senang kelahiran Kanjeng Nabi, bahkan sing maring informasi yaitu pelayannya Suwaibah Aslamiyah langsung dimerdekakan. Maka dalam riwayat Abu Lahab ini diringankan siksanya, dibebaskan siksanya setiap hari Senin. Siksane kubur prei, siksane neraka nggih prei. Niki dinten apa niki? Ngahat, berarti ngesuk niku Abu Lahab boten disisa teng kuburan, Bu. Sok ning neraka nggih tiap dinten Senin prei. Kenapa? Pernah memuliakan kelahiran Kanjeng Nabi padahal bukan orang Islam. Napa meneh kula jenengan sing wong Islam, muga-muga kula jenengan sok ning alam kubur dipun paringi pena. Amin Allahumma. Sok ning alam barzah dipun paringi sekeca padang jembar. Amin Allahumma. Sing amine banter kaya ini siap. Sak mongso-mongso sing penting husnul khotimah. Lho niki mula lahir Kanjeng Nabi diperingati niku mesti beto manfaat napa meneh kangge kita sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Monggo lahir Kanjeng Nabi dieling-eling nganggo shalawatan. Sallallahu alaihi Muhammad. Aku jalan aku iku ya Rasulullah iso ya. Coba tak tes. Nabi Muhammad lahir ing Mekah
Ono ing zaman jahiliyah lahir ing dina Isnin tanggal 12 Rabiul Awal taune gajah lahir ing dina Isnin tanggal 12 Rabiul Awal taune gajah. Ayo ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadal matlabi antal murtada yawman zihati isralana ya khairal adabi isralana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Rasulullah ya Nabi Sayyid Abdullah ibu Nabi Sayyidah Aminah dan Nabi diutus Allah minallah dados rahmah ya Nabi ya Nabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi ya Nabi ya Rasulullah ya Rasulullah ya Nabi
pasukan gajah hancur patek berdil, tetapi Allah iku maha adil, hancur mutus menolak batil, nyerang pasukan kanggo waktu sijil, pasukan gajah hancur patek berdil. Ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Bapak Ibu, nggih lek kula jenengan seneng-seneng ngeten iki krana syukur lahir Kanjeng Nabi, syukur Nabi Muhammad dadi rahmatan lil alamin. Saniki bahas rahmat riyin ben paham riyin. Wa kan dipun sebutaken kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Nek entuk rahmat niku kan seneng-seneng. Nah, pemenang rahmat yang paling besar adalah diutusnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Rahmatipun Gusti Allah, Bapak Ibu, itu ada 100 rahmat. Dari 100 rahmat ini yang diberikan di dunia cuma 1. Teng dunya niki rahmati Gusti Allah namung setunggal. Sing 99 nanti akan diberikan di akhirat, yaitu di dalam surga. Mula surga niku nikmate luar biasa. Wong rahmat setunggal mawon tiyang niku do krasan teng donya muh mati nggih mboten saking sanenge teng donya niku. Padahal di setunggal, bayangkan kalau 99 di dunia. Rahmat enten 1 siji teng donya 99 besok teng pundi Bapak Ibu? Swarga. Nah, rahmat yang 1 ini walaupun di dunia rahmatnya 1, tapi dunia ini iso rukun, iso makmur, iso sejahtera, menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nggih negara sing gemah ripah loh jinawi karto tentrem totone harja. Nggih niki namung rahmat setunggal mawon. Sampai kita bisa hari ini kompak pirang-pirang RT kumpul dari siji jagongan kok ora sing gelut. Orang sing jotos-jotosan, mergo napa niki berkat rahmatipun Gusti Allah. Suami sayang istri, istri menghormati suami, keluarganya harmonis, romantis, sakinah mawaddah warahmah. Ini juga rahmatipun Gusti Allah. Seorang ibu menyusui anaknya, memberikan ASI. ASI singkatannya apa, Bu? Air susu ibu. Istilah ini memang sudah cocok dan pas. Jangan diganti dengan kata-kata ibu yang sejenis. Karena saya ini nek ngundang mae ana sing mama, ada yang mami, ada yang bunda, ada yang apa meneh ibu, ada yang umi, ya mboten. Tapi kalau untuk istilah air susu ibu itu sudah pas pakai ibu, jangan diganti dengan yang lain, itu enggak cocok. Sudah ditakdirkan ASI singkatannya air susu ibu. Coba dengan umpama nyeluk ibu niku nganggo emak. Singkatannya air susu emak napa? Asem. Air susu emak sama dengan singkatannya asem. Kalau air susu bunda disingkat jadi asbun. Gimana? Kalau air susu mami asma, larang benar. Lah, nek air susu umi terus napa? Asmi, ojo. Betul luwes ya, betul. Seorang ibu menyusui anaknya, ini rahmat Allah. Ya, seorang guru, seorang kiai bisa ngurus santrinya, muridnya, ini rahmat Allah.
sedaya niki boten sanes rahmatipun Gusti Allah sehingga dunia niki saged tentrem nggih lantaran rahmatipun Allah. Bukan cuma manusia yang bisa merasakan rahmat Allah, semua alam, semua makhluk niki nggih ngrasakno rahmat Gusti Allah. Contohnya kewan. Kula contohno kewan sing paling buas niku boyo nggih. Temriki enten boyo mboten? Watah. Buaya darat iki. Buaya darat. Boyo niku kewan sing buas. Tapi nek teng muara teng sungai ale niku boyo kata. Niku nek angon anaknya ketika mengasuh anak-anak buaya, anak boyo niku dolanan teng sampunge boyo. Nah perhatikan, anak boyo niku nek dolanan teng sampunge boyo, mboke mangat anake dolanan teng sampunge do ya-yan teng mriku. Kenapa buayanya itu kok tidak mikem? Kenapa kok tidak dicaplok anak-anaknya? Karena anaknya sendiri buaya punya kasih sayang. Sinten sing maring kasih sayang? Gusti Allah. Tapi nek sing jero cantum niku kok kula jenengan Mbak Sri, Mbak Yanti, Mbak Ulan, Mbak Eka, Mas Tarno. Niku yo dicaplok boyo, mergo napa jenengan boten anak. Mula jenengan ono anak boyo kok diganggu, dicekel gawa mulih dolanan sampeyan diincim bakale dicopot. Nah, ini boten mergo boten trimo. Terus contone meneh pitik. Pitik niku nek nembe angrem terus netes anake pirang-pirang. Kula tak takon, pitik niku nek netes anake pirang-pirang, kira-kira Bu tambah kalem apa tambah galak? Galak. Ning ceritane ibu-ibu niku nek tambah anaknya tambah galak niku bener mboten nggih? Bener. Kenapa? Karena sayang sama anak-anaknya. Kulo nanti ya pitik niku do netes pirang-pirang tak cekel siji loro omah kulo diuyak-uyak pitik. Dikeladumi ini mboten karena nggak rela anaknya disakiti. Niku nembe pitik. Kapan ayam itu belajar tentang pendidikan anak-anak? Mboten nate. Niki rahmatipun Gusti. Terus manuk ngerti mboten Pak? Apal. Maksudnya manuk mabur. Manuk niku nek duwe anak manuk jenenge apa Kang? Oke sira ngerti Bu, anak manuk jenenge apa jare? Anak manuk jenenge apa Kang? Undok niku kudu anak manuk. Nah, jenenge piye nggih? Nek teng Jawa kula nanti tasih alih diwadahi teng bahasa daerah teng kawruh basa niku diajari jenenge anak-anak kewan niku kata sing hafal. Nek teng riye, nek teng mriki mboten diajari, hanya anak sapi yo anak sapi, kebo yo anak kebo, mboten kan jenengane. Nek teng Jawa enten ki jenenge Bu nggih. Tasih hafal kula. Tasih hafal. Jeneng-jenengane napa? Anak kewan niku. Anak kebo jenenge kuda, anak jarang jenenge kepel, anak macan jenenge bledug, anak pitik jenenge kuthuk. Ini apa mboten? Nah, anak tikus jenenge cindil, anak kodok jenenge becil, bapake kalong anake kampret, bapake nyolong anake. Iku ora masuk itu. Lo kacang lah orang ninggalan dalan to. Oh ngeten niku. Manuk niku nek gadah piye terus lunga golek nafkah untuk anak-anaknya ini. Ketika dapat makanan tidak dimakan sendiri, ditahan, disimpan di dalam dadanya, nanti kembali ke sarang burungnya yang anaknya pada serangapan itu kemudian dilolong. Betul enggak? Lho niku napa manuk gadah kasih sayang terhadap anak-anaknya lilo melih, sing penting anak-anake wareg bisa berkembang menjadi burung seperti ibunya. Niki nembe manuk, belum yang lain-lainnya. Maka kula jenengan saged ngeten iki merga rahmati Gusti Allah lantaran Kanjeng Nabi diutus, kula jenengan saged nindakaken kesaenan, nebihaken keelekan niki sedaya dipun kenalaken kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, maka kewajiban kita di samping syukur kali Kanjeng Nabi, monggo kula jenengan derek datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad niki menungso sing luar biasa. Kalih lawan beliau juga berbuat baik, apalagi kepada para sahabatnya.
Abu Lahab, Abu Jahal ini memang musuh yang paling besar. Tapi bendino nggih ngobrol. Setiap hari juga komunikasi masalah akidah itu kan makhluk dinungkum waliyadi. Kira-kira jenengan saged nyontoh Kanjeng Nabi boten? Nek karo wong apik boten jenengan. Nek karo wong sing nyengiti jenengan kira-kira sumeh apa ora? Perang dijamin. Nabi Muhammad boten karo wong elek nggih apik, karo wong apik nggih sae. Pernah Nabi Muhammad itu ditagih utang. Loh, Nabi berarti diutang ya? Iya, Nabi Muhammad kan juga manusia, mempunyai kebutuhan biologisnya. Maka dalam Al-Quran dijelaskan, Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilai. Saya ini juga manusia seperti kalian, tapi saya diberi wahyu. Nabi ngedahar, ngunjuk, nikah, nyambut damel. Maka Nabi Muhammad itu pernah ditagih utang 3 kali. Mula kula jenengan kok umpama duwe utang, mergo umate Kanjeng gadah utang mboten tiyang sementen iki. Kaya dari Sabang sampai Merauke. Niki wajah-wajah penghutang iki. Termasuk kula. Alhamdulillah umate Kanjeng Nabi sing penting nyarutang, aja nganti mati durung nyarutang dadi tanggungan ora ditampa ruwe kalih Gusti Allah. Nabi Muhammad ditagih utang niku nalika salat Bapak Ibu. Nalika salat ditarik serbane kalih tiyang Yahudi. "Hei Muhammad, utange lunasi." Padahal jatuh temponya masih seminggu. Lagi salat ditagih utang. Kira-kira nek jenengan nesu mboten pas salat ditagih utang. Nalika salat teng masjid musala ana bengok-bengok, "Mbak Sunar, utange lunasi." Padahal ki asaran. Mesti dibatal untuk sampeyan kena diutang ora ndek tata krama. Nake yo nake ning ra ngene carane, nek ngene carane utang ora tak sauri. Iki bener. Jadi Nabi Muhammad boten marah, ini belum jatuh tempo, masih satu minggu. Tetap berbuat baik dengan siapapun walaupun dilakukan tidak senonoh. Sholat diberi terino Kanjeng Nabi nggih pernah. Bayangkan. Angger tindak masjid diidoni Nabi Muhammad sering. Kula jenengan didoni pisan sudah mengatakan ini penodaan, pencitraan iki mboten dilaporke teng HAM gara-gara penodaan. Saiki sithik-sithik dilaporke teng HAM. Nggih, dikomentari elek mawon teng napa media sosial wis mengatakan dijelek-jelekan, melanggar undang-undang. Niki tiyang sakniki kaya niku ora kena kesenggol ngeten nggih. Nabi Muhammad biasa dicaci dimaki tapi tetap berbuat baik karena Nabi Muhammad adalah uswatun hasanah, contoh teladan yang baik. Makin kula pendet setunggal hadis, makin jam 4 kudu rampung ibu nggih. Jam 4 kudu rampung. Kita pendet setunggalipun keterangan makin bahwa Nabi Muhammad itu betul-betul berbuat baik dengan siapapun. Kalih tiyang sugih nggih sae, kalih tiyang melarat sae sanget. Kalih pejabat nggih sae, kalih rakyat sae sangat. Apalagi dengan keluarganya luar biasa. Nabi Muhammad itu dengan istrinya sangat harmonis, romantis. Sampai Nabi mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Padahal omahe Kanjeng Nabi, daleme Kanjeng Nabi niku elek napa apik? Wah elek, Bu. Wong kasure mawon pasir diuntuk-untuk. Spray ini mawon godhong kurma, jenengan kan spring bed. Iki mboten cover mawon larang, dibane mawon larang. Tapi kok tidak bisa mengatakan rumahku surgaku gitu. Nabi Muhammad luar biasa. Kenapa bisa mengatakan rumahku surgaku? Karena Nabi Muhammad adalah orang yang paling baik terhadap keluarganya. Wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Ini mboten. Maka Rasul ketika memanggil istrinya sering kita dengar dengan panggilan apa? Aisyah niku Humairah. Ya Humairah, wahai wanita yang kemerah-merahan pipinya. Sebab Siti Aisyah niku kulitnya putih banget kaya wong pasar wis 10. Terus rada abang-abang pipine. Jadi kan ayu banget. Putih karena abang-abang ini ku ayu. Kaya sing jejer lawang niku ayu banget. Putih. Mula putih ketoke ayu. Terus Kanjeng Nabi manggil napa? Ya Humairah, wahai wanita yang kemerah-merahan pipinya. Memang asli.
Tapi nek wong pasar iki diundang sesuai warna kulitnya nesu jengkel. Ini wong ireng tak kandhani. Jengkel mboten. Mula tiang jalur niku nek derek Kanjeng Nabi, derek hati Kanjeng Nabi harus bisa membesarkan hati istrinya, menyenangkan hati istrinya. Contohnya misalnya garwane ngendika, "Pak, dalem apa?" Jari tonggoku pas pengajian, pas aku kondangan apa pas kumpul-kumpul, jari kulitku ki ireng ya, Pak. Ora kok di kulitmu ki ra ireng tapi manis. Jenengan kan tetep pede ireng diureno. Tapi aku ya isih kurang pede, Pak, jari irungku ki pesek. Ora kok di irungku ra pesek, tapi irungku ki sedeng, aku seneng kok. Besar hatinya nggih mboten. Tapi nek lanang orang yang tata krama, orang derek Kanjeng Nabi ya bojo dielek-elek. Pak, apa ternyata kulitku ireng. Alah Dek, di kulitmu ora sekedar ireng tapi geseng ngerti. Lara ati mboten. Ya Allah, wong itu diarani geseng iki mboten. Nah, terus dari irungku pesek ya, Pak. Dek ditakan dari irungmu kuwi nek pesek iku irungmu rada metu sithik. Nek modelnya kaya sampean iki ora mau pesek tapi ambles ngerti. Sakit hati mboten? Sakit hati, maka kita harus bisa membesarkan hati orang lain, jangan menghina secara fisik. Ngeten iki. Tapi jenengan nggih aja terus over. Jenengan wis kulite ireng tenang, ngono dadak macake over norak. Nganggo make up wandel, lipenan 3 cm, pipine kaya abang-abang, mripate kaya ijo-ijo nganggo eyeshadow. Lah nek maca kaya wong kesetrum to. Nggih mboten. Ya nek glowing ngeten lumayan ngene iki mireng. Dadi nggih kudu ngelu awake dhewe ben ora ngisin-ngisinke wong. Nabi Muhammad luar biasa. Nah, sebelum kita cerita akhlak Kanjeng Nabi, monggo maupun ngadeg umpama ngadeg neh entuk ora ya. Nah, kan pun do semutan ayo ngadeg meneh. Sholawate mangke sing selu. Shallallahu Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing selo supaya kita bisa kangen betul sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba syukru alaina mad'a lillahi da'i sallallahu ala cahaya di atas cahaya, penerang gelap gulita. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Disanjung Allah Ta'ala
bagi alam semesta, mari kita ikuti sunnahnya sebagai tanda rasa cinta. Semoga mendapat syafaatnya bersama Nabi di surga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. يوم النصر واستماعه ربنا صل على من حل في خير البقاع فاسر الستر علينا وفينا سوى النزاع وأرسنا في البلايا يا مغيثا كل كافر. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jam setengah sekawan masih beredar. Bapak Ibu, Nabi Muhammad itu mengapa kita harus ikuti? Karena beliau ini sudah mendapat sertifikasi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Manusia yang menjadi teladan terbaik, yang betul-betul sudah 3T, terbukti, teruji, dan terpuji adalah Nabi Muhammad SAW. Mulai pengen selamat, ya kudu derek kanjeng Nabi Muhammad. Pernah setunggalipun gambaran zaman riyin, niku enten sahabat-sahabat niku cara ekonomi rendah. Jadi sahabat kan oleh sahabat-sahabat sugih, oleh sahabat-sahabat yang ekonomi ini biasa, tapi setia kepada kanjeng Nabi. Terus yang ekonomi ini lemah niki rada grundel urusan gak iso kaya wong sugih. Nah, kan biasa tentang daerah-daerah ngeten niku nek tiyang dereng gadah niku rada minder karo wong sugih nggih mboten. Nabi Muhammad bisa membesarkan hati mereka. Ada satu keterangan tentang kitab Arba'in Nawawiyah, itu ada ya, dari Abi Dzar Al-Ghifari dijelaskan, inna unasan bin ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalu, bahwa beberapa sahabat, dalam garis ketik mereka sahabat yang ekonominya kelas rendah, niku matur curhat kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengutarakan isi hati mereka, curhat sama kanjeng Nabi. Pripun curhatan mereka? Ya Rasulullah, dhahaba ahlu dusur bil ujur. Wahai kanjeng Nabi, tiang-tiang sugih niku ganjarane kathah. Berarti niki rada meri karo wong
Wong sugih kepengin sebab napa? Wong sugih niku ganjarane kathah, iso bangun masjid, bangun pesantren, nyantuni anak yatim, metu duwite terus kok rantek-entek, ganjarane kathah. Nah, kenapa mereka mengatakan orang-orang yang kaya itu pahalanya banyak? Mereka menjelaskan, yusalluna kama nusolli, orang-orang kaya itu sholat, kami juga sholat, sama-sama dapat pahala sholat. Wa yasumuna kama nasumu, dan mereka puasa, kami juga puasa, sama-sama itu ganjarane nglakoni poso. Tapi setunggal yang mereka tidak dapat apa? Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, mereka orang-orang kaya bersedekah dengan kelebihan hartanya. Nah, kemarin Bu saya sampaikan, saya ada rapat koordinasi dengan Pak Camat, dengan Bu Kades dan Pak Kades Seringgo Ulu, dihadiri oleh BPD Seringgo Ulu, juga Ketua NU Seringgo Ulu. Itu membahas tentang kemajuan NU. Salah satu yang didukung oleh semua kepala desa, bahkan Pak Camat sendiri, adalah kegiatan Koin NU, karena ini sangat membantu pemerintah. Kula suwun untuk Wanareja Kabilan Bu itu paling disorot oleh desa lain, karena poinnya paling banyak adalah desa Wanareja itu menunjukkan kompak. Alhamdulillah. Suka maju itu 1 bulannya baru 7 juta Bu. Wanareja sudah 30-an juta. Alhamdulillah. Jadi yang lain itu ngiri. Sampai kemarin ada 150 orang pengurus NDC Rimbo Ilir itu studi banding ke Rimbo Ulu. Gimana tuh Rimbo Ulu kok bisa kompak NU-nya? Belum suwun untuk Wanareja, karena insya Allah juga akan disiapkan tanah untuk gedung NU, tinggal milih nanti. Kata Ibu Kades gitu. Ini kita sampaikan. Nah, lanjut masalah koin NU Bu, sampai karena kalau saya ketua MDC NU Rimbo Ulu, perlu saya sampaikan supaya nggak ada salah paham. Jadi koin NU niki ojo dipahami nek koin niku lak setara bahasa niku lak duit napa niku duit recehan nggih. Terus jenengan dipun paringi koin niku artinya singkatannya kotak infak. Lah tapi kok kotane bunder toples. Ayo pokok istilahnya koin topin ya ora apa toples infak. Artinya niku mboten kok jenengan kon isine duit recehan tok. Terus nek di recehan gak diisi mboten. Itu hanya istilah koin, itu singkatannya kotak infak. Diisi lembaran biru yo ento, abang yo ento, sering yo ento. Nggih mboten sakarepe, sing penting monggo lah dipun isi. Karena di Jawa sudah melampah tuh, bisa bikin perguruan tinggi, bisa di supermarket, bisa bikin rumah sakit, itu hanya dari koin yang ribuan rupiah itu. Oke, insya Allah nek paringi koin NU melampah tuh, insya Allah kula sangat mendukung program ini, sangat memudahkan. Sedino 1000, sesati 30.000, umpama kok orang duwe, orang sadisi mboten napa-napa. Jadi sakarepe, misale kok enten ansor mangsane narik koin, Bapak Ibu kula sowan badhe mendhet koin, kok urung diisi padahal jenengan mau sugih duit toko. Kok urung diisi ya ora usah isin, kok sampeyan biasa ngisin-ngisin nggih. Kok sampeyan ra isin nanging mboten. Ya diisilah ra ketang 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10000, 1000. Diisi itu nggih sakarepe, sing penting mboten dipaksa niku sukarela. Diisi nggih monggo, mboten diisi nggih monggo, sukarela. Sing penting kula jenengan enten kegiatan melampah koin untuk kemajuan Wanareja, ini sangat membantu. Ojo dianggap wah ini pungutan liar dengan berkedok agama, jangan. Ini sudah resmi ya, bahkan kepala desa semuanya sudah memberi rekomendasi untuk berjalannya kotak infak itu karena sangat mendukung ya. Karena untuk dari desa tentu tidak punya program beli ambulan, beli mobil, itu terhambat dengan peraturan ya kan. Nah makanya kita sangat mendukung. Insya Allah moga-moga jenengan sampai yang asli itu buatan pengeluaran, insya Allah tabungan jenengan. Amin Allahumma. Nah, Bapak Ibu, terus yang kalau mau niku matur ngeten niku, tiang-tiang sugih niku saged sedekah nganggo bondo sing kuatah. Terus Nabi Muhammad ngedem-ngedemi ngeten, qala awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaqun. Hei para sahabatku, tidaklah Allah itu, bukankah Allah itu telah menjadikan untukmu sesuatu yang bisa kamu sedekahkan. Artinya
Ini para sahabatku, kowe gak usah sedih, gak usah cilik ati, senajan gak iso sedekah nganggo duit, nganggo materi, nganggo bondo, kowe iki wis dadekno Gusti Allah ana perkara-perkara sing iso kanggo sedekah. Ternyata setiap tasbih bernilai sedekah. Makin tasbih banyak, makin banyak sedekah. Tahlilan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, kenduri subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Salat pun kita baca subhanallah subhanarabbiyal a'la wa bihamdihi. Ternyata setiap tasbih itu adalah sedekah. Mula dalam Islam itu materi nggih penting, bondo nggih penting, zikir nggih penting. Materi penting, non materi juga penting demi kemajuan Islam. Ya, jiwa raganya, hartanya semua maju. Mula dari istilah tasbih penting, tas kresek penting, nggih boten? Tahlilan penting, kerja bakti penting, maca Quran penting, maca catatan utang penting, boten? Pengajian penting, jajanan ngaji ora ono jajane gak ono sing mangkat. Aja dianggap jajan iki ora penting. Wah, tapi nek pengen ikhlas ki ngaji yo mangkat kok gak usah mikir jajan. Insyaallah tambah jajane tambah ikhlas. Alhamdulillah. Gimana damel gampang mawon. Terus kan Nabi ketika wa kulli takbiratin shadaqah, dan dalam setiap takbir itu ada shadaqah. Takbir bacaannya apa enggak? Allahu Akbar. Dan sholat yang mau takbir pintu nika telu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ternyata satu takbirnya satu shadaqah. Alhamdulillah. Bendino kula jenengan sedekah katane dihitung, iki aja dihitung-hitung ben ikhlas. Wa kulli tahmidatin sedekah, dan dalam setiap tahmid adalah bacaan alhamdulillah, itu juga termasuk sedekah. Jenengan tiap dinten maca alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa kulli tahlilatin, dan setiap bacaan tahlil adalah sedekah. Tahlil bacaane napa, Bu? La ilaha illallah niku jenengane tahlil. Wong akeh maca tahlile, majelis maca tahlil jenenge tahlilan. Kenapa malam Jumat diarani tahlilan? Karena kalimat yang paling dibanyak adalah la ilaha illallah, mula diarani tahlilan. Surat yang paling dawa diwaca surat Yasin, kula diarani surat jenenge wiridan ya Yasin. Nah, nggih mboten padahal yo maca kulo falak anas, tapi sing dikenal Yasinan mergo paling dawa paling suwe. Nah, kenduri diarani tahlilan mergo sing paling kata diwaca wasan la ilaha illallah. Ternyata satu la ilaha illallah satu sedekah. Makin banyak tahlilan, makin banyak sedekah. Alhamdulillah. Apa mau? Papat tasbih, takbir, tahmid, tahlil. Nembe papat iku sedekah kabeh. Tapi terus aja dadi dasare wong pelit. Ditariki koin, sedekah kira duwe tok, tasbih ya sedekah, aku wis maca tasbih mau ping 33. Ngene paringi bondo nggih karo bondo, anu dikiri dan maju ben entuk lahir paham iku nggih. Terus kan Nabi nambahi meneh wa amrin bil ma'ruf sedekah, perintah apik niku nggih termasuk sedekah. Ngajak ngaji, ngajak sholat, mulang ngaji nggih niku termasuk sedekah. Wa nahyin 'anil munkari sedekah, dan mencegah kemungkaran itu juga termasuk sedekah. Mencegah kemungkaran sedekah, misale amar ma'ruf nahi munkar kan boten kudu dadi kiai, dadi ustaz ceramah boten. Teng rumah tangga saged amar ma'ruf nahi munkar. Misale garwane jenengan diperhatikan, Bu, dahar kok nganggo tangan kiwa, ngombe tangan kiwa, jiko tempe goreng tangan kiwa, mangan bakwan tangan kiwa. Niku jenengan dicegah ngeten niku, Pak. Tak tamakno kaya iki sampeyan niku kok nek dahar njur nganggo tangan kiwa. Aku wis tau ngaji, laki Kanjeng Nabi iku nek dahar nganggo tangan tengen, Pak. Ngeten iki amar ma'ruf nahi munkar. Bojo sing apik kudu manut. Matur nuwun aku ora krasa. Mulane belajar adab, Pak. Adab iku nek dipelajari bisa terhindar saka kesalahan. Nek ora gelem dituturi gayamu kaya bunyai ceramah, iki mboten. Nah, ngeten iki bojo apa? Amar ma'ruf nahi. Pak, kata makno sampeyan ki nek nganggo sarung karo nganggo kathok kok mlaku-mlaku lho, Pak.
Enten boten gawe jenengan katokan karo ngaku-ngaku. Enten. Dilaalek Pak, Kanjeng Nabi iku nek katokan sarungan iku karo pinara. Kesusu ora ngerti sampeyan iki, masih bentak-bentak. Amar ma'ruf nahi mungkar pun pinten niku? 6 nggih, siji meneh. Kanjeng Nabi ngendika, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Sampai Nabi Muhammad itu mengucapkan kalimat yang jarang sekali diucapkan karena termasuk hal-hal yang agak tabu. Ini kenapa disampaikan? Demi untuk peningkatan semangat sedekah umatnya. Wa fi bud'i ahadikum, dan dalam tiap kemaluan kalian itu ada sedekah. Nabi Muhammad nyebut kemaluan, Pak. Loh, sahabat gak sami bingung, terus matur teng hadis niku, qalu ya Rasulullah ayati ahaduna sawatahu yakunu alaihi ajrun, ya yakunu lahu bima ajrun. Kanjeng Nabi, apakah bila seseorang itu mendatangi istrinya menuruti syahwatnya, apa itu ada pahalanya? Terus Kanjeng Nabi ngendika, qala aro'aitum, apakah kalian mengetahui law wada'aha fil harami akan alaihi isrun, faqad dzalika law wada'aha fil halali ajrun kana lahu ajrun. Jadi ngeten para sahabat, syahwat itu kalau diletakkan di dalam yang haram, apakah itu ada dosanya? Tentu enten nggih mboten. Begitu pula kalau diletakkan dalam yang halal, itu ada pahalanya. Artinya yang nomor 7 ini, sedekah dalam rumah tangga suami istri adalah hubungan suami istri termasuk sedekah. Alhamdulillah. Mula umpama orang di duit kelakon. Alhamdulillah. Mboten saru niki penting ke rumah tangga. Mangke dielingi ibu nggih sedekah. Iya banget, syukur-syukur nawari sedekah Pak, ngesakno sedekah napa boten. Lho niku penting lho, aja dianggap ra penting. Niki solusi menambah amal kebaikan. Kalau digunakan untuk yang haram itu dosa, maka digunakan pada jalan yang sebenarnya itu adalah pahala. Maka nikah itu bisa menyempurnakan 50% agama kita. Mergo ganjaran senajan kutuk-kutuk ganjaran kata. Nggih boten. Lho niki kedah dipun syukuri, khusus yang sudah suami istri sing dereng pengin roh. Gimana? Niku wau enen pinten solusi sedekah non materi napa mau oleh-oleh ngaji niki? Siji tas, loro tah. Takbir riyen mau urutane takbir, terus tahmid, terus tahlil, terus nomor 4 amar ma'ruf nahi mungkar. Tahlil nggih, tahlil pun nggih tahlil amar ma'ruf nahi mungkar, terus amar ma'ruf terus nahi mungkar. Nomor 7 hubungan suami istri ternyata adalah sedekah. Penak mboten niki sedekah paling penak enten niku, ora nganggo duit. Ganjarane enten. Muga-muga sing hadir sedaya tansah pinaringan barokah rahmat sampatipun Kanjeng Nabi lan sedaya muga-muga kecatet dados ahli swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Masih 5 menit tutup dengan kuncinya swarga. Sareng-sareng ibu nggih kula pun serah. Apa nggih Miftahul Jannah nganggo lagu niku kula. Miftahul Jannah la ilaha illallah. Miftahul Jannah la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah
kok kantenan ojo ragu ojo mamang Gusti Allah paring tenang ojo mamang Gusti Allah paring Rasul kemulya dadi panutan dadi tulojo Nabi Muhammad Rasul kemulya dadi panutan dadi tulojo kacang kita entelane bejo marang umat welas lan tresno kacang kita entelane bejo marang umat welas lan tresno Bapak Ibu, sudah sore kita belum sholat asar. Demikian yang bisa saya sampaikan dari awal hingga akhir. Banyak atur panutur ingkang kirang pitis kirang jubono kula nyuwun agung pangapunten saderengipun salam monggo kita tutup doa sareng-sareng. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan amin ya Allah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala kulli sahabati rasulullah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa ni'man wa ya rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali Allahumma inna nas'aluka salamata wal 'afiyata wal mu'amalata da'imata fid din wa dunya wal akhirah Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa yassir aqwalana wa wasi' arzaqana wa yassir umurana wa yassir maqasidana wa dhallik amalana waqdi hawaijana hawaij din wa dunya wal akhirah Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan
واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأساتذتنا والمعلمين وشيخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Semoga wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.